mute and a help yuh a help him, yuh know. Mi a tell yuh seh di problem, mi a tell yuh, Father God, anywhere di trouble deh, find yuh. Crazy, yo. Hold dat phone yah fi mi, Spider, 'cause mi head a hurt mi. Yes, good morning, guys. I say good morning, Spider-Man live. Well, Auntie Donna's live. Blanca Blanca, she said. I don't know. Ricardo, come here. Ricardo, come here. I don't know what is Ricardo coming here, man, you know, but obviously I'm coming about some material to complete Sissy's house and yeah, Auntie Donna. Blanca people, mi a tell unu seh anywhere trouble deh, it find mi yard. Ricardo come yah pon one piece a excitement, waan cut up people. Eh? Spider, talk to dem people yah fi mi now. Mi a beg Mountain View police come mek mi gi dat bwoy yah him money mek him gwaan. What? A round a back mi and Spider deh a look pon some work and mi hear di up rolling round yah, yuh know. Di man waan, what, talk to dem, Spider, 'cause mi cyaan tek problem. Weh Ricardo find mi yah, and a man argument wid people. Oh, please, mi nuh even know wah a gwaan. Yuh see mi? It's like, mi deh here and mi and sister down at di back and a try deal wid something about our place. And we hear Paula voice, so we come out here. Ricardo wid knife waan stab up one youth, seh, mi nuh even know wah gwaan, but obviously this a destruction inna di woman place, inna di morning, yeah. It nuh look good. Yuh see mi tell yuh seh anywhere mi smell trouble. Look here, look here. Him mek mi come here fi build a house fi him, yuh know. Him mek mi come here, yuh know. A yuh deh pon, see deh pon di 'Cause mi see how him a live, yuh know. 'Cause mi know him, yuh know. See? Mi come here and obviously him nuh find no place yet fi build, so she seh, "Alright, go up a Sissy, mi nuh have no problem." Mi view di thing, is a old lady, mi rate her, mi go do di maths. Right? And now this morning, yo, him all disappoint mi, I swear. Mi seh, anywhere di problem deh, mi guide mi round a di back, yuh know. A youth must see Ricardo and seh, "A yuh deh pon Auntie Donna program." Him start style up di man who piss. But mi never know di word dem. When mi come a crowd down mi gate, mi a tell unu seh, anywhere him come fi money. Why mi a tell unu seh, Father God, yuh know, mek mi nuh gi di bwoy di money. Mi call him yesterday, mi seh, him seh, mi seh, "Ricardo, di reason why I don't call yuh, 'cause I see a miss call from him, is because yuh don't get di things dem and come to mi. Di donation is here." Up to this morning, mi a write up donation fi him. A Paula mouth, mi and Spider, mi want Spider a sort out something round deh so fi mi. And mi and Spider deh at di back, and mi come see crowd a mi gate. Ricardo waan tab up people, who everywhere him go. Who, a dem money, a money dem want from him, dem a ask him if him deh pon program and this, and him, and all kind a something it escalate round yah. All mi a talk to di youth and a hold him, Ricardo a push mi out a mi own yard. Jesus have mercy, mi nuh know weh dem yah people yah from find mi. Don't mi tell unu seh mi nuh waan help dat youth deh, 'cause mi smell trouble. Mi cyaan give him di money fi dem go lick him down out deh so, so mi seh, mi want, who a come? Siloni a come, Father God, unu send dem when no Spider go tell her nuh come yah. Unu nuh mek she come down yah fi mi, do. Unu a bit, bwoy, mi a tell unu, Father God, mi feel like mi fi run away. Him come fi him money within a one piece a it. Mi seh, mi call di bird paper place, dem seh, give him some money. Mek him come over deh to dem this morning, right? Mi seh, "Alright, Ricardo, come." It's like him nuh want no video in or no, Jesus Christ, mi a tell yuh. Anyway, di problem, mi only try fi do good. From morning, from last night, mi head nuh inna no peace. Mi cyaan tek it. Mi nuh know dem from nowhere. So mi seh mi round a di back, mi and Spider, mi a show Spider something mi want him fix fi mi and Siloni, mi nuh have no buss here. Mi a beg yuh in di name a Jesus, leave mi alone. I don't have no buss here, Siloni, leave mi alone. Yuh come to mi yesterday fi buss here and mi give yuh 100 and odd thousand dollar yesterday. Mi Siloni, mi nuh inna di mood this morning. Mi nuh have no money. Jesus Christ, mi a tell yuh. Why, mi a tell yuh. Paula, mi feel like fi run away. Mi feel like fi run away. Yuh lock it? Yes, Loni. Seh she come fi somebody fi war. gone in, mi cyaan tek dem yah. Yeah, da. No. Mi cyaan mek Facebook hear dem yah something yah. Barry, wah gwaan, yuh see wah happen? Dis youth come to mi, Papa T. Mi cyaan even talk to nobody yah now, mi bredda, mi head chip. Barry, mi deh pon di live, mi will talk to yuh another time. Why mi nuh know wah a my Father God di problem? Silone pon mi, everybody deh pon mi. Yuh see, it come like mi nuh know who send Ricardo come yah, yuh know. Mi nuh know weh Ricardo come from, and mi nuh know why mi go out deh dat day. Eh? Di man want, a mi money mi come fah. Mi seh mi not giving dat youth no money unless mi have police. Mi a go mek him meet mi down. Mi feel like fi call him and tell mi meet mi down a police station dis morning, Pa. Paula, wah happen? Alright. Cause mi never in here, mi nuh know wah happen. It seems as if him come. Yuh know di whole thing weh a circulate pon social media, seh blah, blah, blah. Him come and di guy dem must something di guy seh to him. But what I thought, mi think a some joke a run or something a mek. Yeah. Him start to gwaan and a gwaan cuss di guy and a tell him seh him a B man and him a D man and whatever and so. Ricardo a cuss di guy. Yeah, di guy and him deh a talk and di guy, him a seh di guy a dis and di guy a dat. Cause him a seh di guy a call him scammer. Di guy seh him never call him no scammer. Dat him seh di guy call him seh him a scammer. Mi a no scammer. Wah, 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 wah. So mi, yuh know, so mi hear di whole pan noise. So mi a seh, wah dat? Mi think a di guy dem a play wid dem one another and a laugh. But when mi hear, "Auntie Donna, Auntie Donna, Auntie Donna," mi seh, "No, wait, dat sound different." So mi get up now. And mi go deh. So when mi look at him, di guy dem a push him. So mi seh, "What, Ricardo, what?" And mi seh, "Wah gwaan deh so?" So mi go out and mi a seh, "No," and den mi see di guy and him a dead and him a gwaan, and him bad, and him a Ricardo? Yeah. And him a chat and mi seh, "Ricardo, done! Done, Ricardo, done." Mi a tell him fi stop a so come to di hear mi mouth, yuh hear mi mouth from round a back. Cause round a back deep, when yuh round deh, yuh cyaan hardly hear. Mi cyaan hear nothing round a di back, cause Spider seh him a go fix something fi mi. So when yuh hear mi mouth, dat mean seh it loud. Mi seh mi hear Paula mouth pan one up rolling. A call mi a call Donna, yuh know. And Spider come and mi and him go round a di back. Cause somebody do something fi mi and him a go. Unu, mi a beg unu police, unu come fi mi, mek mi gi da youth yah him money, officer. Mi police, mi a beg unu, mek mi carry him a station go gi him him money. Jesus, keep me near the cross. I never know. From a born, I never see nothing so. Two pon mi inna di morning yah. Eh? Mi nuh waan do, no, sir. Mi seh when unu hear Paula, mi hear Paula mouth from way round a di back. Cause bare workman mi have round deh a work. And mi a front a go and Spider run in and mi run in wid Spider. And when mi come back, mi see di youth inna di yard. Ricardo eye turn red like blood and a push mi outta mi own a yard. And true mi nuh waan dem go lick him, do him nothing. Mi haffi a seh, "Easy, Ricardo." Him a tell mi seh mi nuh know a who him. Come like a demon or a ghost mi just see likkle while. Unu see dem, yuh see weh money bring? A police station mi a carry him go gi mi money. I don't know what transpire out there. I wasn't out there. Jah, Jah, Jah. Mi nuh waan, so mi call Ricardo and tell him nuh come back yah. Mek mi call him. Mi never see money. Why mi a tell yuh, mi seh mi should even have him money dem so long, yuh know. But just through unu people inna Facebook a tell mi di money, cause people a go tek it weh from him and dem something deh, yuh know. Just through unu people a tell mi seh mi nuh fi gi di youth di money. God have mercy. Yeah, man. Hello? Ricardo. Yeah? Don't come back up here. I'm gonna meet you at the police station. I'm going to call you, and you come at the police station with whosoever you want, your family, and you collect your money. You hear? Yeah, but out a road mi deh still, mi deh guard, yuh know, out a road mi deh, man. Mi nah give it to you now, Ricardo, because y'all a push mi out a mi own yard. Mi a talk to you fi calm down, and you nah listen. You can't want, Ricardo, Ricardo. Ricardo, when Spotlight seh him never did a push mi? Ricardo, you know, you know, yeah, what happen? Ask him what happen. Ricardo, mi gwine meet you at the police station and mi gwine give you your money. You hear? Mi nah tek your money. Nobody here nuh want your money. You hear, Ricardo? Why you don't get it yet? Listen now. Why you don't get it yet is because I told you that you must go look after the birth paper fi get the ID. But at this point, Ricardo, mi just want you, mi a go mek, you willing fi go to the police station? Man, no, man, just let go that, man. You get mi a seh, no. No, mi ask you if you're willing fi come at the police station with me. No, man. No, man. Nothing like that, man. Eh? Listen what mi seh to you now. Mi want you meet mi. Listen what mi seh to you now. Ricardo. Ricardo. Him have a ignorance something, 'cause dem out deh now a tell him seh fi gwaan weh him a go. Paula, go look out deh fi mi now. It like him out a Nah Laugh, 'cause mi hear like Nah Laugh a get mad pon him. Yeah, Nah Laugh deh a get. Gwaan out deh, Paula, just gwaan out deh. Lef weh yuh lef and gwaan. Mi haffi tek up umbrella, rain a dew. Waan a rain wet mi up. Ricardo. Him a laugh over deh inna argument now. Aye, bwoy, mi a tell yuh. Nah Laugh. Yeah, mi know, Ricardo. Hang up the phone. Him and Nah Laugh out deh. The youth turn inna, mi nuh even know. Mi seh mi gwine, I don't want to, unu pon here seh don't give unu him the money like that. You understand? Get police, mek him get paper. I tell you the truth, mi waan give the man him money. Mi waan give the man him money. Him know seh mi have the money dem. Him know. Lord Jesus. Unu a kill, unu want people come kill mi now when unu tell dem seh fi go hear seh mi hold back pon dem money. Unu nuh see mi life at risk now fi go a road wid dem kinda people yah pon program. Unu nah look who a tell the people dem seh, when unu tek it back now, my life out deh inna danger now wid a madman like this. Because the man a push mi all out a mi own yard. And mi haffi mek the man dem nuh do him nothing. Eh? Draw knife. Mi nuh know wah. Yuh know seh the people dem up a the supermarket, up a Barbican, tell mi seh mi fi be careful a the youth when mi a help. Mi a beg unu, nuh mek nobody come kill mi. Mi nuh know weh, why mi a tell unu weh the problem deh dem find yah. A the first mi ever hear Paula loud so. Dem nuh haffi a bawl out fi help. But mi nuh want no. Yuh see him? Yuh tell him fi gwaan? I man Nah Laugh. And the same man, nice and easy. I can't believe him tell seh head nuh straight. Him and the youth weh him a cuss. The same youth and him out deh a talk good. So, and him come down here a gwaan so? Paula seh the same youth when him and him a war and him gone back to him up deh so. Him and him out deh, him all a smoke a cigarette or something, mi see him have inna him hand. And him and Nah Laugh out deh a talk. And Nah Laugh a seh, "Good, man, him good, him good." Good, and di man, mi turn, mi seh to di man seh, mi seh, "Everything good?" Him seh, "Good, auntie, good." Di man, him out deh and Nah Laugh stand up out deh a talk good. So weh Ricardo come here wid di excitement for? Him head tek him, mi a tell yuh seh him head nuh right. Yuh know? Head nuh right. A trap inna him head nuh do good fi him. Jesus. Trap inna him head nuh do good. It look like, Paula seh it look like di trap inna him head nah do good fi him. Di man come here to Rasta Jah a defend him money. Eh? Di money weh him hear seh deh here fi him and him know, a it a affect him head. How mi fi video Ricardo dis morning wid Ricardo one deh here? Nobody has evidence, no police, nothing. Eh? How mi fi do dat? Mi nuh idiot. I coulda never give Ricardo him donation right yah. I said to him, di lady seh him must bring di $3,000 come a di birth paper office. Him seh him nuh have no money. I said, "Okay, come a morning and I will give yuh 5,000. 2,000 for yuh bus fare, 3,000 for di birth paper, and I will take it back when yuh do di video." Him seh, "Yes." When him come down and him a get dat, him a think seh a video mi a video him fi gi him di money dem. How mi fi gi him di money when him nuh get di birth paper? Weh yuh seh happen? Mi nah hear yuh, Paula. Weh di lady seh? Sit down here, talk to her. Weh yuh seh, ma'am? Yeah. Di police dem deh. Hold on, let mi go out deh so to di police dem. Mi nuh even know a who call police. Tell di lady seh mi dem. Hello? Bring dem yah so fi mi deh, Crow. Crow, bring dem in yah so. Crow? Crow? Bring dem yah so, a mi dem come to, it look like. I mi a tell yuh to Rasta Jah fi help people. Mi cyaan come out inna di rain, yuh know, cause rain a fall. Mek dem come. Yuh tell him? Yeah, man. So yuh want Ricardo? Nuh want no Ricardo, no more. See, cause see some a my people dem, eh? No, mi nuh memba seh a social media dis put mi a whole heap a, no whole heap a police, yuh know, dem a go come. Tell him seh rain a fall and mi nuh want sick. Yeah. Unu done work? No. Oh. Rain, rain. Oh. Morning, officer. Morning. Mi deh pon di live, yuh know, mi nuh want put nuh pon di whole phone fi mi. Alright. Mi can carry it in? Yeah, bring that in. Paula, come fi live. Officer dem nuh want inna no live. Oh, sorry, man. Mi have a little youth when mi a help pon di phone. Yeah, just go. Mi have whole heap a donation fi him, but him nuh so. Him is nowhere. Because you cannot video him. Mi nuh know when him a come down yah, somebody must send him seh. Yeah, yeah. Paula deh? Paula! Weh yuh deh? Paula! Oh. Oh. Yuh did it already. Mi a read silent. Di police dem come fi see if everything alright. Lord Jesus. People, from I born I never see dis. True officer dem, dem nuh want no camera pon dem, yuh know. Why? Him out deh so now a reason and a laugh. Him and di same youth weh waan cut out him belly a reason and a laugh. Cause di youth nuh seh nothing to him, nuh seh, a yuh a record, a yuh deh pon Auntie Donna program. Cause him a call mi. So di youth seh, him seh to him seh, a who yuh, a yuh a di youth, a yuh name Ricardo deh pon di program, she know, she round a di back. So him a still a call. So di youth a seh, nuh hear mi seh she round a di back. Who yuh, man? A yuh mi come to? Jah Jah God know. Paula, come answer yuh phone. Police dem seh when mi ready fi gi mi money, carry him go a police station, just call dem. Dem seh it a come from Ellison Road. Why, mi nuh know. Then him right out deh so turn up a talk wid him. Him out deh so him nuh gone. Yeah, see him out wid nah laugh out deh, and di guy a talk and a laugh. Police dem pass him out deh. Paula seh police dem pass him out deh. Never. From I born and live pon earth, I never see dis. Yuh understand? Yeah, but wah mi a go gi him? When mi gi him, nuh nothing happen, unu same one blame mi. Woulda want him family dem fi come wid him and mi gi dem di video him dem and gi him him money. Fi him seh rain a wet him up, him waan go build up place. Rain a wet him up, so him waan go build up. So mi woulda want di family dem come yah. If dem coulda come yah, mi gi it to him all now. Any family fi Ricardo coulda just escort him come wid di police. Mi woulda gi him di money dem now, mek him go build up place and dem go do weh dem a do. Jesus, keep mi near di cross. Anybody know of any family pon yah weh a watch? Tell dem fi come wid him. Bring and mek wi go a station go gi him di money. Unu hear mi tell unu weh day seh mi smell trouble wid Ricardo. Don't mi tell unu seh mi smell trouble. So mi nah go no further. Yuh understand? So mi a beg somebody fi come wid him, some relative fi come yah, bring him come like how unu come yah, weh day unu nah fi inna no camera. Come, yeah. Somebody just call mi Chukulu people. Chukulu, di guy weh name Chukulu weh did donate to him. Dem seh hold him up dem money. Rasta Jah, Chukulu call. Hold him money. Chukulu a $70,000, $78,000 Chukulu send yah fi him, yuh know. Rasta Jah. Hold him money, likkle. Again. Chukulu deh pon di line? Seh, hello? See how much money Chukulu send fi him. Hello? Yes, yeah. Hello? The niece. Oh, this, weh Chukulu seh? Hold di money, because him behavior nuh right. Dem nuh like him behavior, go and act up and a gwaan and like a race, him a race fi money. All right. Do not pay out that one. All right. So $78,000 Chukulu did gi mi. 72, 72. Oh, 72. Yeah, Paula tell mi bout 78. And mi, him auntie this a call him back, 'cause a him a call mi seh fi watch it. But mi cyaan pick it up 'cause mi deh way up a Saint Thomas and under di hill. Oh. All right, mi a go hold back da money deh, Chukulu money, memba. Yeah, don't hold it back and then mi tell yuh what to do or how go about it. All right. Yeah, thanks. Yeah. See deh? Money a draw back now. All right. Di whole place block. Crowd draw mi gate. Dem sitten yah nuh fi happen a my gate. Oh, Lord God Almighty. If mi never go out deh, dem beat him, yuh know. Then slowly she come with her. And slowly and seh she hear seh people come fi beat mi. And she run come down. Mi seh, "Mi cyaan beat nobody." Mi nuh know what she have inna her hand come down, seh she come fi beat somebody. No, sir. Chukulu, write down Chukulu name, do. Call Marcia fi mek she come deal wid dem something, yuh know. Rain a wet him. Unu family member? Family member? Please come and mek wi go a di police station urgent. Ricardo family, unu go wid him fi mi. Di one weh drive di van, I hear seh him have a lawyer niece weh did deh yah wid him. Lawyer, please, mi a beg yuh, come tek Ricardo money. Mek mi call talk to her. Mi nah put her pon di speaker. Mi nah call. Ricardo auntie or lawyer, him cousin, mi a beg yuh, please come forward. Yuh don't have to come involve. Yuh don't have to inna di camera. Yuh can just be a witness and hold on pon di money fi him till him organize himself. Lawyer, mi a call out Ricardo lawyer auntie. Lawyer, please come forth fi mi nuh. Lawyer and police go together. A part a di team. A law people. Law and lawyer. Please, mi a beg di lawyer cousin weh call Paula, weh did come here wid him inna di car. Please get in contact wid mi. Mek mi come like mi brain foggy. Mek mi carry him go a di station, just be a witness. Yuh understand? Please, lawyer, come wid di police. Mek mi go video him down a di station. Any one a dem. Di police seh, Auntie Donna, any station yuh waan go. Just bring, just come, lawyer family fi mi. Unu come wid him, so if even when mi gi him di money, unu a him family, him wi trust unu. Yes, a lawyer. Him, yes, him have family weh a lawyer. Unu come and tek di money out a him hand when mi gi him and go fix one room fi him or put it down fi him. Mi nuh waan keep it. Yuh understand? Mi nuh waan keep it. Mi a beg unu come forth. Hello? Auntie, morning. Yeah, morning. Auntie, I never get to donate to Ricardo, but I'm pleading to your donors this morning. Do not take that those money from you. They're gonna put you in a dangerous spot. Yes. And this guy have a problem, auntie, and if dem tek it back, him nah go believe seh a dem, him a go blame yuh, seh a yuh. People need to be considerate of yuh since as dem a seh dem care bout yuh. A dat mi seh to yuh, yuh know, when unu tek back di money and mi nuh go gi him nothing now, unu go hear seh a mi tek him money, bwoy go see mi tab mi up, kill mi fi him money. Yuh, auntie, him a go think a yuh, so yuh inna one dangerous spot now. People need to be considerate of yuh since as dem seh dem care bout yuh. When dem tek it back now, yuh know, nothing happen, him a go seh a mi hold on pon him money, yuh know. Him a go seh a yuh because, auntie, yuh see him head a chip, and yuh see how him flip very regular. This guy's Waan talk bout di bwoy belly. Eh? Yeah. And mi haffi up and down all bout. When dem tek it back from him now, mi inna problem. Thank you. Cause yuh go hear seh a mi hold a, him nah go think seh a unu call back, yuh know. Cause him nah phone fi watch. Yuh go hear seh a Not emotions, cause yuh will be in problems. Mi see why yuh kids dem a tell yuh fi stop this, yuh know, and it mek sense. Mi da tell yuh fi stop it too. Oh. Auntie, I just that Mi nuh want when dem call back dem money and tek it back, yeah, unu a put mi inna danger wid dem deh kinda people deh. All right, take care. So call me back later. Yuh can call me back on When mi tek back di money from now, unu look into it logically. And mi nuh gi him, unu a go hear seh a mi hold on pon di money. All right. Yeah, for him family this. Hello? Hi, Auntie Donna. Morning. Yeah, morning. I'm thoroughly thinking the situation through. What I think you could do, the fact that he doesn't know how much donation he collected in total, the largest sum of cash that was sent for him, I think you could give back those to the donors. I do have that right. The donor would have to choose to do that. But what Right, but if they want it back, I think you should give back the larger sum, so. Listen what I'm saying. I do have control. I cannot take come. Is the donor have the right to do that. But what I am saying, persons are free to tek back dem money. But when I don't give it out, it nah do nothing to di donor dem, cause dem deh a foreign. Mi a set up a man fi hate mi and chop mi up and see mi a road. Look. Yes, cause yuh go hear mi have di money and hold on pon it. So he has to get a certain amount in a sense to let he doesn't be suspicious of the situation. Just think of your safety, Auntie. So If that mi seh, if dem donate, since as him seh him a go build house, since as him seh him a go build house, mek him mek somebody come and him go build up di room then, since unu seh unu a help him. When unu tek it back now, a mi inna problem, yuh know. Cause yuh go hear seh a mi hold on pon di money, him a go pree mi. And mad people. Just use your phone now and just plead to your donors not to take back everything. Oh, God have mercy. I don't know where mi put myself in. All right. Yeah. Oh, madman inna clean clothes. Everybody. Mi a beg di lawyer cousin, Paula can, Ricardo lawyer cousin, yuh nobody nah fi know yuh a who, cause mi nah put yuh inna phone. Paula seh yuh nuh waan involve inna him something. Please come stand by him and mek him get him money dem. Unu go build up house him. Why mi a tell yuh? Paula, see if yuh get, yuh nuh know di woman number. No, mi never save. Call him, mek mi get him lawyer family. Mi can't save no number. Hold on. Hello? Auntie Donna, good morning. Don't worry about who want to call and take back their money, because at the end of the day, Ricardo don't know who and who send money. Yes, but if everybody call and tek it back, right? Listen weh mi a seh to yuh, yuh nah look pon it, di bigger picture. Mi see him, a somebody different mi see likkle while. And him seh him waan go build up him house. When him tek it back, him nah seh a donor, yuh know. Him know seh mi have di money, him a go seh a mi hold on pon di money. Mi nuh waan fi a walk a road and a look two side a mi. Yes, I understand that, but what I'm saying, he don't know to send and he don't know. Miss, then if everybody call and tek back, none a go deh here fi mi gi him. If dem, lady, mi come over here, cause weh yuh a tell mi seh unu nuh see my life weh at risk. Di man turn inna a Virago likkle while. When mi tek it back and mi nuh have nothing fi put inna him hand down a station and him hear seh money deh and how much people a seh dem send him and people a tell him. Wah a go happen to mi? Well, you have to think of Miss, later, yeah, later. All right, miss, later, cause mi head never can. Paula, mek mi call him, see if mi can get him family. Him family dem number. Hello? Auntie Donna? Yeah? Good morning. It better yuh give man him money, yeah? Weh mi seh? A Virago mi see out deh so a draw knife likkle while. Cause we nuh want nothing happen to yuh. Mek mi see if mi get him family. Give mi money, mek him go along. Whether yuh get dem yes or no, cause dem di bwoy deh. And di people dem donate dem to him. Mi a go try get in contact wid him. Mek mi see if him can get him lawyer family. Mek mi call yuh back. Body nah set up my life, cause mi nuh waan fi a walk a road and a look back a mi. Mek mi call him and see if him can mek mi talk to him. Him have a cousin weh a lawyer weh should come here. Tell di people dem weh nuh give no money, nuh call mi inna no argument wid mi dis morning. Do. Ricardo. Hello? Weh yuh auntie deh? Who yuh seh, who fi yuh lawyer? Mi have one auntie. Yuh can give mi her number, mi waan talk to her. Not pon here. Huh? Alright, alright. Alright, mi a get her number and come give it here. No, nuh come over here back. Just give mi di number pon di phone. Yeah, man, a dat mi a go do, man. Anytime mi go down, mi a send it come here. So yuh nuh have it inna dat phone yah weh yuh deh pon now? Yeah, yeah, it deh pon it, yuh know. Give it to now, mek somebody write it out and mi call yuh back fi it now. I say, shush, man, mi turn up. I have to wait until mi tek one taxi go downtown. Mi a call yuh back. Alright. Hello? Good morning, Auntie Donna. I never know such something going on. Yes, good morning. Jesus Christ, the blood of Jesus against Ricardo. What yuh seh, miss? Mi seh the blood of Jesus against Ricardo. I never know Ricardo doing that. That means it was a madman before too. Mi a come. Alright, ma'am. A mi a Shukuru auntie, that's why mi call yuh back. Oh, a yuh a Shukuru auntie? Oh. Alright, mi hear seh mi fi hold on pon yuh donation. Hold on pon it, because it might go to somebody else. Yeah, mi a try fi see if mi a get wid none a him family. Alright. Just keep praying, sister. Yeah, man. Hello? Yeah, morning. Hello? Listen, money make friends and money break friends. And I've been watching the program a while now, and I didn't, the donors dem, I respect them and I appreciate what they're doing. But sometimes I think they're trying to, I don't even know what word to say. Wait. Can't hear you, ma'am. Yeah, mi a hear yuh, miss. Mi brain nuh even a hear wah yuh a seh, 'cause mi a think bout something. Mi a think bout weh mi put miself inna wid people. Yuh know, mi can't. But listen, money make friends and money break friends, even family. You understand? And I don't believe in the taking it back. If you give it, count it as loss. It's a gamble. It's just like when you invest in something. Yeah. If you don't get it back, count it as a loss. What's the sense you give and then I take it back? It doesn't matter what the people do. You gave it with your willing heart in the beginning. Yeah, but di people dem weh a call mi and a seh, "Hold on pon di money, hold on pon it." When dem hold on pon it now and dem tek it back, inna fi him brain, nuh care wah unu tell him, yuh know. Him nah have it, so a di donor dem, yuh know. It a go seh a mi get him money and have it, and nobody nah understand dat. Exactly. And like I said, money break friends and make friends. I learned that lesson a long time ago. And they should not be taking it back. Count it as a loss, people. Donors, count the money as a loss. You give it, it's gone. That's it. Good or bad. Donors, please be careful what you're doing. If you're giving something, you give it willingly. Mi nuh, yuh know, yeah. Memba seh dem seh him have stab up. Mi nuh waan walk a road haffi a run up and down and look over mi shoulder. Mi nuh waan, hold on, mek mi see a who dat. Paula, see a who dat. Mi waan one a Ricardo family dem fi come yah. Mi cyaan talk yah now to nobody, God know. Mi just nuh waan. Look a who dat, Paula. Somebody a blow. Please don't go behind her back and confuse the program. Don't do it. The woman, oh, she's a what? Woman with no teeth money. I call her trying to send money to her. Up to now, she won't respond to me to get the money that I'm trying to send to her. She nuh love money. Dem nuh know dat. But when mi a seh, when mi go nuh gi him nothing now from dem, and di people dem tek it back. Yuh gi him already and him seh him a go build house. Yuh understand? Mek somebody come and see seh him build house. Wah happen, cuz? Yuh understand? When mi go hold on pon it now, inna fi him brain fi go see mi tab mi up anywhere him see mi. And mi have him money, and mi a di woman hold on pon mi money. Money carry feelings. Yeah, everybody a seh mi nuh fi tek back di money because when time a my life mi a put inna danger now when mi hold on pon fi him money. Inna fi him head him hear seh money deh and mi keep on a tell him mi a carry him go a station. And now mi fi tell him seh no money nuh deh. Nuh mi him a go have inna him brain. So a di gyal Donna hold on pon mi money dem. Yuh think him a go seh a donor tek it back? Right. Another thing, donors, if you're giving willingly, don't do it just to hear your name and get the hype. Just give the money freely. That's what it's all about. Jesus Christ. Safe here, yuh cyaan talk bout nuh give him no money. Yuh nuh live yah. Yuh nuh haffi go pon road go work. Mi nuh waan nobody a carry no belly fi mi fi come lick mi down, kill mi, seh mi have dem, mi stop him food. No, I was saying to the donors. No man, a somebody a comment inna di comment and a tell mi seh mi nuh fi gi him no money. Right. Yuh understand? Let me tell you something. My philosophy about money, money isn't everything, you know, but money is a part of everything. True, true. It's a part of everything. Any little thing you do, it involves money. It's not everything, but it's a part of everything. And we have to know how to balance it. Alright. Auntie Donna, God bless you. Yeah, man. Everything positive, all of that. All of that good energy and synergy towards you. Alright. Your kids, Paul and the crew, Marcia, everybody, and your kids, them, everybody, your mother, everything. The Plankanarian and whatever. All right, take care. God bless. Yeah, man. Yeah, say what's up. Alright. Bye-bye. Bye. Love you, Auntie Donna. Love you. All right. Yeah. Bye, people. This is a sticky situation. Hello? Good morning, Auntie Donna. How are you? I'm alright. In the name of Jesus Christ, for the love of God, give the guy the money that the people them send to him and go to the police station, get a restraining order, tell him you will not collect no more money. No, mi a go tell him everything inna di video. Don't listen to what they're saying. Because your life is first and foremost, and you have to protect your life. True. It's easy to say, "Take back the money, take back the money," and then leave you in jeopardy. All You are covered underneath the blood of Jesus Christ. Whatever God give for you to do, He protects you, and angel heavily surrounded you. But give him what they send already. Yeah, because even this morning mi a write up and people seh, "Donna, mi send it fi him already, gi him." Mi nuh want nobody come put my life inna no jeopardy. For from di day mi born, mi never a walk a road and a look two side. Because if you give somebody, there's no need for you to take it back. Things happen and he knows it is there. Give it to him. Get the police, get a restraining order, and just know that you're not taking any more money for him. That's it. Mi nah tek no more fi him. All right, have a blessed day. All right. Have a blessed Yeah, man. Hello? Hello. Good morning, Auntie Donna. Morning. Kim from Saint Thomas. Recall a good while now, Auntie Donna, did a beg yuh one shirt. Auntie Donna? Yes, ma'am. Yeah, mi a tell yuh seh mi did call yuh from good while now before yuh did even go away. Miss, mi did a beg yuh. But di program done now, so mi nuh know if mi coulda still get it. Miss, mi nuh do have any serger. If mi did get serger, mi woulda put it up. Mi nuh have none, yuh hear? Yeah. Hello, morning. Hello? Yeah, morning. Good morning, Auntie Donna. Yeah. Minutes, please. Hold on, I just want mek yuh talk to her. Hold on deh. Mi cyaan talk to so much. Mi a go stop tek call, Paula. Everybody waan talk to mi and mi head nuh inna a good space. Hello? No, she a go tek your call. Yeah, but mi cyaan live, yuh cyaan, yuh live a live. Live a live like how mi a talk to yuh now. Yuh cannot hold live, miss. Ask anybody at all. Yuh cannot do nothing to live. Live a like how mi a talk to yuh pon di phone and mi cyaan hold yuh. Yuh talk and yuh hang up. Alright? Yeah. Lady seh mi fi hold di live. How mi a go hold live? Hello? She nuh waan go from here. Hi, morning, Miss Donna. Yeah, morning. Okay, just take a few breaths and listen to what I'm saying. I think my humble opinion is that because I've watched Ricardo for very long, and you know I donate. When I donate, I'm very careful when I donate. I observe individuals, especially because of my job. Yes, ma'am. So what you saying? I'm saying that I think that you should just get rid of that monkey off of your back right now. Dat a gwine do. I would not wait for a family member to come. Once you have the police, get that monkey off your back. It's not that, you know. Concern is, mi give him money. When him left di police station, what happen to him after? Him need somebody there fi tek di money from him and go put it up. Some family or somebody responsible. Miss Donna, you're in more danger keeping your money. Miss, I don't keep money here. I can go and get Ricardo money and give him. I am not, it's not mi him come fi war wid. Him come fi money. But what I'm saying, is this a cheap mi woulda tek back di people dem money and mek him kill mi a road and nuh give him, because giving him di money, people know him. Him go a road and a man see him, "Yo, give mi dat money deh," rob him and tek it weh. Di money gone. I want somebody responsible. I'm looking out for his best interest. Some family member or somebody weh know come, go wid mi a di station, escort him wid di money and carry di money go put it up fi him. Dat mi mean. Yuh understand? Yeah, Paula nuh tek no more call, yeah, mi head a hurt mi. Anybody have any message, you can Unu just comment it, yeah, mi can. Alright. Mi can go, mi can go, mi nuh look pon it. Mi can now because mi vex seh him come here, mi vex and mi upset over di whole situation. Mi run go video him and give him or two front a two police. When di police dem gone, when him left out a di station, now him a walk wid it a road fi dem lick him down, tek it weh. A Jamaica dis. Yuh understand? Mek unu nuh call, cause mi nah tek no more call, Planka people, later. I go just lie down inna mi room likkle inna di darkness and just hold a likkle vibes. Hold a likkle med, see if mi can clear mi head. Weh Spider deh? Oh, him seh him gone change di board dem over deh fi di Miss Sissy house. Unu nuh call mi, hear do. Leave a message fi mi too, mi ears a hurt mi. Paula seh fi leave a message. It's too much. Unu comment inna comment. Oh God, later, Planka people.